It's your boy POSITIVE. Uyayazi, you know the drill, you know what's up. Yawazi umswenko. Guys, we back again with another banger episode on Excess Khipani. Niyayazi ndobana sisoloko siniphathele ifashion ekuqophelo liphezulu. We never disappoint you guys. As you can see ndobana apha siphethe one of the best dressers zalapha ecampusini. Guys, yeah, nangu uGodman apha sizombulisa. Dise apha kuni, as you all know indobana sibazisa abantu apha ekhaya bazazisa ngokunokwabo. Uzozazisa asixelele indobana ungubani wapi wenza ntoni. Razo kunjani? Phela kona kunjani ta? Sharp nami Godman yam uBralo mina namhlanje ngubani wakwabani senza ntoni? Ndiuqhayiya igama abandibiza ngalo nguQ wase ngokutsolo. Laziwa ngedrip. Voila, as you can hear guys, waziwa ngedrip. Nani niyayibona indwangu yakhe. We'll do the drip check, don't worry. Godman yam ndifuna nje ubuze indobana njengoba unxibe kakuhle kangaka usaziwa ngedrip. Ngubani okanye yintoni ekuinspirayo indobana unxibe ngolhlobo? Umuntu inspirayo ngomnye umjito ekuthiwa nguSmilo pa TikTok Razo yami. Smilo on TikTok. Shout out to Usmilo. We're gonna check on Usmilo guys niyamva ukuthi uinspireishwa nguSmilo banxibe ngolhlobo. Yes. Njayam no man. Into endifuna uyazi into ubana njemba unxiba ngolhlobo yintoni ozama ukuyiportray ebantwini besides ukubona uSmilo yintoni ozama ukuyiportray. Umzekelo uyabo abantu abaninzi bathi xa sinxiba kanje singamaniga and all that yabo, of which we are just to embrace istyle esitsha and trying to adapt as ba ixesha lihamba. Wena yintoni mhlawumbe ozama uyibonisa, mhlawumbe uzama ubonisa into abana abantu mababe comfortable in their style, yintoni mhlawumbe ngathi uzama ukuyibonisa njengestyle sakho? Into enzama uyibonisa wena Razo yami ba like abantu bongokheleka isinxiba sinxibayo yabo like and ndizama uinfluencer some of niggas yabo ngendlela yo trip. Voila, you hear it ke guys. Akutsho thina kutsho uMr Dripper kuse nguThu lona uchilo silapha esikolweni eKSD Mthatha campus. Niyayazi umsoko soloko umanzi guys, from us to you. That's all. Godman yami sithi mhlawumbe kukhona umuntu ohalela ukhe athethe nawe on socials okanye ukhalele ufumana advice nyana on how to udibanisa umdanso. Singafumana njani pha ku socials? Ndinguqhayiya yolwa ku TikTok ndinguqhayiya at 1305. At 1305 nimvile ngokuqhayiya guys, go check it out. Yenza yami no man. Ikhona izinto eniqhela ubane ndinibona nizi hosta nithintini. This year we're not getting anything. Yeah, umbuzo grand lo nge27 kaJune siya host. Oh yeah, niyazivela ke guys, you can see by style sikhona, i-vibe izabe ikhona of course. Guys, that's it for today. Shout out. Hey yo, we back again. Siphinde sabuya kakhona with another hot stylist afetha ngwami. Guys, masingaphozisi maseko, masibulisa ubhuti azazisa into obana ungubani apho kuni. Godman yami uGrand. Ashabu kanjani Razo? Sharp nami Razo, sicela nje into obana ubabulise, ubaxelele into obana lo nimenayo namhlanje ngubani wakwabani esenza ntoni. Hey guys, it's your boy Elon Steez, lo nimenayo guys. Yabo. Yeah, that's Steez. uSteez ngowaphi? Wenzani? uSteez ngolapha eMthatha but ilali sile eNgcobo Godman yabo. Shout out to eNgcobo. Wenza ntoni Godman? Godman ngiziphushela nje isigele lapha ecampusini akho ndithi Razo. Voila, I like it Godman yami. Okay Godman yami, siyacela ndo ngokubana ukusifake kancinci wardrobe yakho ukho usithi into obana njengoba sisoloko sikubona looking fresh apha on campus ezibana ngoku ubukeka unxibe kakuhle kangaka. Sicela nje ukusifake kancinci into obana what motivates you into obana uvuke unxibe kanje, okanye what inspires you into obana no man can ndivuke ndinxibe kakuhle nje every day. Yintoni le ikwenza ba usoloko nje uzixelela lonto? Honestly brother, like I won't lie, akekho umuntu endibonisa ngaye. Even nalamajita anxiba kahle akekho umjito endibonisayo, slow endibonisa ngami. So every time ndivuka sonalana bayekuse funeke ndivuke ndenze kakhulu oko Godman. Voila, every day kumele nje usoloko uyithatha uyibeka pha phezulu not. Hayi ke kutsho wena kanje yami. Sicecela into obana ke ngoku ukhe ubaxelele into obana emntwini phaya mhlawumbe ohalelayo naye uzibona ene style esibhetele into obana angenza ntoni okanye zindoni mhlawumbe angakhe
afocuse kuzo to improve indlela anxiba ngayo umuntu, you see. Like umzekelo, we once had a guy apha yasixelela into bana yona idibanisa i-color, you see, i-color combination yabo, iqomba okay noba uvuke ifila njani, but uba ikhe yabona i-colors iqomba nzodibanisa le nale kuphume loo nto. Wena yintoni like oqomba umuntu angafocusa kuyo to be the best dresser? Yeah, bro, to be honest, the way you color, way green, yabo, it's very important lan ba ufumane icolor yakho, icolor like blender now, blender ne skin sakho. Now yabona mos. Yeah. Yeah. Yeah, icolor balekile khotmani kakhulu, and ukwazi ukuba nglamuntu ukwazi udibanisa impahla and ube confident ngempahla zakho, yabo. Because if I was tima impahla zakho akho nto izawulunga, yabo. So yeah. Yekse, oh guys, lama brands ngathi aphethe memorandum ye drip lana, and if you missing out on this episode okanye awubaxelele otshomi bakho, abanye abantwana uzobe bavimba ulwazi. Guys, as you can see, as you can hear, into yobana abantu bazidibanisa kanjani impahla, thathani inotes apha kuTastiz. Tastiz khotmani yam, ndiyacela sike siphume kancinci of i-comfort zone yethu, ndirhalela ndikhe ndibuze into yobana basithi abasisi bayakubona aba, bayakuthanda abasisi aba, uyabo, yintoni abayi-expecte kuwe as your love language, yintoni ongabanikeza yona like as your love language nje? Khotmani, like yo, andikho kakhulu ingxaki kwento zelava, so Okay. awuthembisini Hey, naphoswa ke bantu abangosisi utsho lo bhuti into yobana akekho mde phaa kwezothando. Khona nami masibulele kakhulu man, masibulela kakhulu to have us today. Guys, you know what's up, from us to you. Ekse.